Selatan Mondra, ya. Salam teman-teman, saya ingin membagikan ya obat batuk berupa jamu tradisional dari Nia Selatan. Ketika kami masih kecil, ya, mama saya selalu membuat itu obat batuk, ya. Yang pertama, ya, diambil, namanya istilah kami itu di Nia Selatan Mondra, ya, kurang tahu apa namanya, bukan temulawak, bukan kunyit, bukan jahe, bukan lekuas. Nanti kita cari dalam bahasa Indonesia, teman-teman. Lalu kita parut, hasilnya demikian, ya. Lalu kemudian kita peras pakai saringan, ya, keluar sarinya. Sesudah itu dicampur dengan perasan lemon, ya, madu, lalu kuning telur, ayam kampung, lalu garam sedikit, ya, lalu dicampur dan hasilnya demikian, teman-teman, ya. Dan sekarang saya akan minum itu obat batuk, ya, sekali sehari, ya, paling banyak 3 kali, ya, hari ini, besok, dan lusa. Dan itu obat batuk yang mujarab, teman-teman. Semoga bermanfaat.